Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwamũtavya President William Ruto ambĩĩe kwĩyũmbany'a na tene kwĩnũka mũsyĩ, nĩkwĩthĩwa masavunĩ ma kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ 2027 akookĩla mũlũtu. Makali nĩumanĩa kambeini sya tene sya President Ruto, aiweta vandũ va kũthũkũma alikĩte ũtetinĩ, vala yu kũweta ngwatanĩo ĩla yũkĩte ya syama ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vamwe na atongoi angĩ, ikosa ũsumbĩ tene tene, no kana kwĩtana ene nthĩ kuma ũtongoinĩ ũũ ũendee mũthũku wa President Ruto. Benjamin Mwake na maũvoo. Mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwaatha President William Ruto nĩ kwĩnũka wĩnũkĩte kulanĩ ii nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027, aiweta ũthũkũmi vamwe na ũsumbĩ nĩwamũemie na mataa onthe meonany'a nĩwĩnũkĩte. Nenda mũsumbĩ aendee na ũvũthĩĩsya angĩ ũndũ kũmavũthya. Nũndũ w'o wa w'o, Akenya aingĩ nĩmakwasya mũsumbĩ ndathũkũmĩte, na nĩmanoie nĩwe, na ũkethĩa kula sikũnawa suo, wĩtha mamwĩnũkya kwakya tene, lakini nũseo mũtwe wake akĩkenga kana ona andũ. Ĩkũlyo ĩnene Akenya malile kwĩkũlya nĩ, wethĩa mũndũ nũkwenda kula sitũ sya 2027, na ndotũthũkũma, aendee siasa, akũnwa kura ĩngĩ asyoke 2027 atw'ĩke no mũsumbĩ, na 2032 ndethĩa aenda kĩvĩla, akathũkũma. Yu ũsũngĩo nĩ ndethũkũma. Kwoou, to me, kĩtumi kĩĩ Ruto kũia kũna siasa kĩla vandũ nĩ kĩtumi kĩseo mũno kya kũnenge Akenya mwanya mũseo wa kwĩnũkya Mheshimiwa Ruto 2027. Kĩthũi kĩĩ Ruto kwĩkũnaa kwasya akavalũkya andũ kwakya, na amanye kura sikũnawa nĩ Akenya, yake no ĩmwe ta ya Makali wa Mulu. Makali nĩwaweta yĩsilyo na ĩmwe ya President Ruto kana akang'ea kura nĩ ũvũngũ mũthei. Aiweta ĩvindanĩ yĩĩ twĩ metho onthe makethĩwa makũnũĩte ũkũni wa kura ii, na ũseseei wa ĩũlũ vamwe na kĩthimi kya wĩthĩanu ĩsesonĩ yĩĩ yonthe kĩkethĩwa kĩ kĩlũmu. Ve ngewa yendee ya kũtea andũ vwia kana kura sikang'ewa. Ũw'o wa w'o nĩ, ithyonthe tũyumĩte tũsunge kura, tũkũne kura, twĩsunga kura, vai mũndũ ambong'ea kura. Nũndũ kura ĩng'ewa andũ amwe kũregea, na vala vavikie yu, vena technology, andũ elĩ mena simũ sya smartphone, no makũne kura syatangaswa police station, sikũne visa na sitũmwa kũndũ. Kwoou twĩkwenda wĩa wa kũtea Kenya vwia wa kura sikang'ewa, kana nga Kenya makw'e ngoo. Twenda Kenya maendee, ala mate na kura mose kura, ala mate na ivande mose kĩvande mbee, wakwata kĩvande osa kura, kya katatũ ũkakũne kura, na kya katatũ ĩsunga kura, wakisye kura ĩla wakũna nĩyandĩkwa vala ĩkwĩthĩa yandĩkwa, na twathi ũu, wona twakomboa nthĩ ĩno. Yu Makali eweta ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti nĩyũkĩte, ĩla ĩkũete vamwe syama mbingĩ kĩvo kya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na kĩla kĩũtangaswa mũthyanĩ wa mwai ũũ kĩeleelonĩ kya kwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ kulanĩ nene syũkĩte. Na mũvango ũla wĩvo nĩ Gachagua amina kũseũvya kĩama kĩla ũkũseũvya, na syama ila ingĩ ta kĩla kya Wamalwa, na kyama kĩla kĩngĩ ta kyama kya Jubilee kĩla kĩna mũtumĩa ũngĩ ũũ, Secretary General nĩ Kĩoni. Syama isu syonthe 29 tũkwenda na kũneena, nũndũ twenda ĩvinda yavika, wĩthĩe twaseũvya coalition ĩmwe yĩna vinya mũno, ta ĩla yaseũvisw'e 2002 yĩenũkya Moi. Nũndũ andũ makalea kwĩvanga mũthemba ũsu, mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ nĩ kũemea ũvoo evũthĩĩsw'a. Akamba maasya ĩtema ĩteaa kũvũthw'a. Kwoou tũikwenda kũvũthya, twenda kwĩvanga nesa vyũ. Nĩwakũlya vaikethĩwe na ũneenany'a mũasa nthĩnĩ wa kũtangaasa ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ mbya, no kana kũnengana ĩvinda yĩanu ya kũthoosya sera na kũĩmĩa ũlũmu wa ngwatanĩo ĩĩ mbya. Ũthuthyo wakwa kwa atongoi ma syama isu nĩsikethĩa syĩ syama mbingĩ, mũtongoi witũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka evo, nĩ ĩvinda yĩĩ tũikasyoke makosa ala twĩsyokea kĩla ĩvinda. Makosa ma kwĩkala ũkwĩthĩa Akenya meteele mpaka myei ĩtatũ tũtesĩ ũla ũkwĩthĩa akwete bendera itũ nũũ. Ĩvinda yĩĩ twenda kuma the word go, wĩthĩe andũ nĩmesĩ mũndũ ũla ũkwĩthĩa akwete bendera ya coalition ĩla ĩkũseũvw'a ya kwĩnũkya Ruto, wĩthĩe andũ nĩmesĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kuma tene. Nĩkananga mũndũ oka wĩthĩe tũneenanĩsya angĩ makakwata va katika serikali ĩsu. Lakini twayũla mũtindo tũtindĩaa kĩla saa ya tũkamanya vaya twendee, tũkokũsyokela ala makosa tũsyokelaa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.